Ислам революцин гӀаролхоша арахьа дӀахьочу тӀеман барамех жоп лучу Къудс декъан буьйранча инарла Сулеймани Касем вийна пӀераскана Багдад аэропортехь Ӏамеркан Цхьаьнатоьхначу Штатийн кеманашца дӀаяьхьначу операцехь. Теҳранан веза инарла вара Сулеймани. Цуьнца юзура гӀажароша малхбалехь шайн пачхьалкхо дӀахьош йолу тӀеман кампанеш. Герга вара иза Ӏедалдайшна. Хьалхо Иракъерчу Ӏамеркан тӀеман базина тӀелетара ГӀажарийчоьно тӀекарло латтош йолу шиӀатойн тӀемалойн тоба. Цара тоьхначу ракетех велира цигахь Ӏамеркан цхьа контрактхо. Ӏамерко бекхам беш цул тӀаьхьа динчу тохаршлахь велла шиӀатой 25 тӀемало. Сулеймани веро Ӏамерка-гӀажаройн дов кхин а гена доккхур ду аьлла хета тергамчашна. 36 шо долу Нохчийчоьнан вахархо лаьцна полисхоша ХӀирий чу боьдучу новкъа тӀерачу Чермен-Шех олучу федералан ханпостехь. Хаам бина тахана Оьрсийчоьнан чоьхьарчу гӀуллакхийн министраллин Къилбаседа Кавказерчу урхаллин пресс-гӀоьнчалло. Цо дийцарехь, низамхоша зуьйш сацийна нохчочун машен. Гучудаьлла и машен ядийна хилар а, гӀезалойн махкахь лохуш хилар а. ХӀирий чуьрачу Пригородный кӀоштарчу полицин каравелла лаьцнарг. ХӀара шо тӀехӀуттушехь дӀадолийна Нохчийчуьрчу полицино а, наркотикашца къовсам латточу урхалло а шаьш юкъахь дӀахьочу рейдийн керла кеп. Базаршкахула, туьканашкахула никотин шайца долу коьчалш дӀалехьор. Еарин дийнахь туьканаш, базарш талла арабевллачу полисхошна карийна никотин шайца долу 112 юхка хӀума: насвай, снюс. Уьш нахера дӀаяьхна, кхеле хьажийна бехктакхаман ялх материал. Къилбаседа Кавказехь керлачу шарна хӀоттийначу базанех уггаре дезниг ду Соьлжа-ГӀалин юккъехь хӀоттийнарг. Цунах даьлла 26 миллион сом. Пачхьалкхан урхаллаша ахча дайар гойтучу сайта тӀе а тевжаш и хаам баржийна «Акценташ» цӀе йолчу аналитик центр портало. Миллион соьмал сов базанах мах белларш ю исс гӀала, шайлахь Несара а, Магас а йолуш. Тамашийниг ду керлачу шарна нохчийн лаьмнашкахь лаьттачу, сов ехаш ю ала а доцуш, шуьйтахь халкъан ахчанах ах миллион ца кхоччуш сом дайар.